Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. АргӀан программе вай дувцаргдар хьаьшаца хӀоттаденна хӀама да, къаьстта из хьаьша лархӀар, из чуэцар гӀалгӀай къаман цхьа хоза Ӏадатех Ӏадат да из. ТӀаккха таханара хаттара жоп дала вай студе венав дийша саг Албохчанаькъан Исмаил. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал хилда, Исмаил. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Исмаил, хӀанз дино мишта белгалдоаккхаш да из хьаьша лархӀар? الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоашал саг хьаьша тӀаэцар яхаш дола хӀама вай къаман юкъе, вай чӀоагӀа вай Ӏадаташ да ала йиш йолаш да-кх из, хьаьша лархӀар, хьаьша тӀаэцар. ХӀана аьлча, дагадоагӀаш да-кх, тховра заман чухь вай хӀанз мо цхьа таронаш йоацаш, хӀанз мо цхьа доккхий боахамаш доацаш вай долча хана, тхоай цӀагӀа тӀа хинна да-кх из, хьаьший лаьрхӀа цӀа хул вай латташ, хьаьший цӀа аьле. Иштта хьона хьаьша тӀаэцаш, хьаьша лоравеш хиннад вай къам массайолча заман чухь а. Из вай гӀалгӀай цӀенах долаш, Ӏадатах цхьа маьже ала йиш йолаш, маьже я-кх из тахан вай къаман йолаш, из хьаьша лархӀар. ТӀаккха бусалба дино из хьоашал чӀоагӀа теркалдеш, цун мах лакха оттабаь ба. Значит, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Даьлаца а, кхоана доагӀача къематденга а иман дилла волча саго, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьаьша лерхӀалда цо, хьаьшийна лерхӀам болба цо. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», тахан Даьлаца а, кхоана доагӀача къематденга а иман дилла волчо гаргало хотташ хилва из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта: «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», тахан Даьлага а, кхоана доагӀача къематденга а иман дилла волча саго, «فليقل خيرا أو ليصمت», е дика дош оалалда цо, е нагахь дика дош оалаш веце, цхьаккха ца оалаш соцалда из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дика дош алар а маьл болаш да, сагӀа да аьннад, нагахь санна ше хьона дикадар ала аьттув болаш ше веце, дикадар ала ше лаьрхӀа веце, цига къург а баь, сатохац цо, йоах Пайхамара хьадисо, صلى الله عليه وسلم. Вот цу хьадиса юкъе белгалдоаккхаш да-кх из, из хьаьша лархӀар. Даьлаца а, кхоана доагӀача къематденга а иман дилла волча саго, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьаьша лархӀалда цо. Цудухьа шоана хьаьша лархӀар, цун моттиг лакха хилар, цун маьл чӀоагӀа хилар, из хьаьша лоархӀаш волча сага, из белгалдоаккхаш да из хьадис, Элчано яхар, صلى الله عليه وسلم. Исмаил, хӀанз вай къаьстта гӀалгӀай Ӏадат хьаийцачул тӀехьагӀа, вай Ӏадатагахь да-кх, тахан-м кӀезига дисад из, амма бакъда хьалха чӀоагӀа лаьтта гӀулакх да из. Кхаь ден, кхаь бус саг веча, сенна венав хьо, хьан долаш вий хьо аьнна хоатташ хиннадац гӀалгӀаша. Къаьстта моллагӀа дина тӀехьа из саг вале, из юрта хьачуваьлча, из цу юрта чухь нийсвенна вале, из бийса яккха цига саца вале, из тӀаийце, цунга кхаьча дика мо, из чуийцача вола фусам кхоачаш хиннад, иштта Ӏадат хиннад-кх вай латташ. Тахан а да аьнна хет сона из латташ. Цун нийса, вай дина из хӀама дӀатӀадихьачул тӀехьагӀа, дино иштта лоаттадеш гӀулакх да из. ХӀана аьлча, тӀехьа вож Ӏаламнаха хьабелгалдоаккхаш ма дий из. Нагахь санна кхыча шахьаре хьавена саг из вале, цига из нийсвенна вале, из чуийцача вола фусам, цун дааргахьа из дале, вижа моттиг цун луш яле, цун нагахь санна цига цхьа зулам, хӀама нийсденна хӀама хуле, цига тӀаоттара, цхьа дино белгалдоаккхаш да-кх из деррига хӀама. ХӀанз из гӀулакх динагахьа мишта да из, мишта хила везаш ва, моллагӀа меттера саг хьавена вале, хьо волча хьаьшал из хьавена вале, цунцара гӀулакх мишта хила дезаш да? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьоашал кхаь дина, кхаь бийсан да хьона, йоах Пайхамаро. Кхаь дина, кхаь бийсан хьоашал де деза цунна, кхо ди, кхо бийса даьнначул тӀехьагӀа совдар а, Ӏа луш дар сагӀа да хьона, йоах. Кхо ди, кхо бийса даьлча хьоашал бехк бий цунна, хьаьша оалаш бола бехк ба-кх вай из. Пайхамара хьаьша лархӀа ма йоахий вайга. Из хьаьша лархӀа яхаш дола хӀама, кхо ди, кхо бийса да из белгалдаьккхар, совдар а, Ӏа луш дар сагӀа да хьона, йоах. Цудухьа тахан вай тховра денз цхьана хьа из белгал ма даьккхарий вай из, цу Ӏадаташ кӀоаргдолаш ма хиннадий вай, вай даьша денз хьадоагӀаш ма дий вай хӀама. Цун бухе хьо Ӏочухьежачул тӀехьагӀа, чӀоагӀа цхьа лерхӀаме хиннад-кх вайна мел долаш дола хӀама. Ше волча коа вена саг, саг маьрша хиннав, тахан цун хьалха лергволаш, цунна тӀакхаьча хӀама хьай цӀен тӀа кхоачаш, цунна хинна зулам хьайна зулам хинна санна хеташ, иштта хьона, хьа коа, яра хьачувена, хьа коа ваьнна саг тахан вай даьша лоравеш хиннав. Цун лерхӀам баьб, цун сий даьд, цун хьоашал чӀоагӀдаьд. Из да из хьоашал яхар. Бакъда, хьарам хӀама, из ший белгал ма дий, тахан бусалба динга вай диллачул тӀехьагӀа, мала хьаьша вале а, хьо волча вена цхьа зулам да ва, е зулам леладеш саг хилва из, масала, зулам леладеш, зулам да хинначул тӀехьагӀа, цун зуламна тӀаэтта, цо ма леладеш дола харц хӀама, со хьона тӀехьа ва яхаш латтар, из дино харц лоархӀаш ма дий, из хьаьша мишта хул, из магор хьаьша хилац. Бакъда вешта хьона, тховра вай, пхьа боалаш саг вале а, из цун пхьа лекъа тӀехьа бехка болаш ба нах. Тахан, масала, хьанехк волча юрта весав из саг. Веса-веса, цар хьанехк коа ва-кх из саг аьнна, шоай хӀама лекъа нах, цига нийса болча, из ковна да даар волаш, из хьаьша маьрша вуташ хиннав, хӀана аьлча, е со волча метте ва, тахан укхунна тӀакхаьча хӀама, укхунна тӀакхаьча хӀама тахан са да, е са коа волча хана саг маьрша ва аьнна, иштта хьона хӀамаш лорадаьд. Хийла Ӏодехьа-хьадехьа волча метте хьона цхьацца зулам цу нах цунна тӀехьа баьлча а, дӀа коа иккхачул тӀехьагӀа, цун коа тӀехьа чу а лелхе, сага зулам деш хиннадац, хӀана аьлча иштта Ӏадаташ хиннад вай. Хьа коа хьачувена саг, из хьа хьаьша ва, хьа коа хьачувена саг ва, из цунна гӀа дуллаш хиннадац, из лорадеш хиннав. Иштта лорабаьб вай из хьаьший чӀоагӀа, чӀоагӀа тховра денз царна. Исмаил, тахан ха хувцаяларца дукха хӀамаш хувцаденнад вай наькъа. Масала, нагахьа санна тховра дӀаяхача замангахь цхьа лоалахой дӀачухьача болхаш, шоайла цхьа хьакхашта болаш, шоай цӀагӀара нах санна дӀачухьача хинна бале, тахан из хӀама кӀезига хийрадаьннад вай наькъа. Из санна кегийча наха юкъе латташ дола гӀулакхагахьа, тховра кегий нах цхьа фусамашка вӀашагӀбетталуш, шоай чай молаш, цхьацца хӀама дувцаш, вӀашагӀкхеташ хьоашал хиннадале, из кӀезига дисад тахан. ДукхагӀбараш кафешка, арахьа бийсан цига багӀаш хул. ТӀаккха уж хӀамаш кӀезиг-кӀезига хийра доалаш, доалаш, дӀадоалаш ма латтий уж юкъера. ХӀанз къаьстта оаш белгалдоаккхаш пайхамара хьадис да-кх, Даьла салам хилда цунна, Абу Ансари яха волча хьаьшал ухаш хинна пайхамар. Масала, вай Ӏадат хьаийцача тахан латташ дола. Дингахьа даь-веший йоӀ йоалае могаш дале, вай Ӏадатага долаш тахан даь-веший йоӀ йиша санна саг я хӀара сага. Из санна вай Ӏадатага наьна-веший йоӀ йиша санна саг я, из санна устий-йиший бехке саг я, иштта шуччий бехке саг я. Царга кхаьча дика мо хӀара никъ кхоачаш да, царна эхь тӀадеча хьона тӀадоагӀаш да, из эхь цу юкъе дакъа отт хӀара саг. Цхьа гӀалгӀай е къам хьаийцача, цхьа шоайла гаргалонаш ухкаш ба-кх уж. Кхыдола къамаш тара дац-кх вай Ӏадаташ, гӀулакхаш. ТӀаккха цу мо метте хӀанз мишта фу де дезаш хул вай, хӀана аьлча тӀехьа цӀаькха хьадис ма дий оаш белгалдаьккхаш. МуӀаз Йемене дӀавахийтача хана пайхамара, из говра тӀатохача хана цо аьнна дола хӀама, Даьла салам хилда цунна. Хоза Ӏадат ларделахь цар. Фу де дезаш хул вай укх метте? Из МуӀаз Ӏа белгалваьккха волаш, Йемен мехка. Из МуӀаз пайхамар вахийтача хана, صلى الله عليه وسلم, васкет де сона аьнна дий цо. Цу МуӀаза пайхамарга иштта хьехар де сона. Лораде дезаш дола хӀама фуд цо аьнна. Царна юкъе Ӏояхаш ба хоза Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш. Цо лораделахь. Керта цо аьннар фуд аьлча, шоаш зулам даь болаш болча наьха дуӀа лоралелахь аьннад цо. ХӀана аьлча шийна зулам даь болаш болча наьха дуӀан юкъе цхьаккха хьижаб дац хьона. ТӀаккха тахан, Жабраил, Ӏояхаш дола хӀама тахан бакъдолаш да, даь-веший йоӀ тахан бусалба дино йоалае могаш я. ТӀаккха пайхамара из могаш я фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, тховра дин хьадоладеннача хана, пайхамара 12 шера дин кхайкадеш, Даьла цаӀ хилар, لا إله إلا الله кхайкадеш волча хана, из фараизашка белгалдаха из волавалалехь, цу хана кегий нах а, коара нах а, иман долаш нах хиннаб, дукха хиннабац. ТӀаккха кхы мехкарий хиннаб, кхы кегий нах хиннаб, саг йоалаеш ма хиннабий. ТӀаккха иман дилларашта юкъе малаш хиннаб иман диллараш, пайхамара галвола нах а, даь-веший къонгаш а, даь-веший мехкарий а, иштта юхе нах кӀезига иман дилла хиннаб юххьанца. ТӀаккха пайхамара гаргалонаш хьаяьй, хӀана аьлча, бусалба иман дилла йолаш йола йоӀ кераста сага маьре йохийтаргьяц, е иман дилла волаш вола сагага хьона кераста саг маьре мича йитаргья, маьре мича йоалаергья. ТӀаккха уж нах кӀезига хиннаб, иман диллараш дукха, пайхамара ший цӀен тӀара нах хиннаб, дукхагӀбараш санна. Кегий нах а иштта. Цудухьа пайхамара гаргалонаш хьаяьй, маьре а бахийтаб, саг йоалаяьй. Бакъда тахан бусалба дино фу йоах цох? Бусалба дино гаргало Ӏа хотташ хилча, гаргало кӀезига гаьна хетташ дика я гаргало. Тахан къам хьабийбад, бусалба нах хьабийбаб. ТӀаккха къам а бусалба нах хьабийбача метте, шоай койкъа чу ца гӀерташ, масала, кӀезига хийрагӀа, гаьнагӀа, гаргало гаьна болаш бола нах гаргало хеттача, из дикагӀа да хьона, йоах. Дина оарахьа да, вешта хьона, сага шийна хьона, цун могашалла, здоровье а да-кх, из дика лоархӀаш да. Цудухьа хьона юхь из хиннай. Цудухьа тахан хьоашал саг воагӀаш хилча, хьоашал нах, кегий нах болх, дӀачуболх, хьачуболх, тӀаккха хьоашал болхаш хинначул тӀехьагӀа тахан къамаьлаш дувцаш хоза-кх цхьацца болча метте, кхалнах уллув латта беза, кхалнах уллув латта безаций, из хила деза, вож хила деза, цхьацца къамаьлаш дувцаш бараш корабоагӀа. Масала, цу хӀаман хоттаденна къамаьлаш да ма дий яха. Хийра кхалсаг, хийра маӀа саг оал-кх вай. Цигача хьона хийра кхалсаг, цунна из йоалае а, хьа цӀен-да мича чу вагӀаш, цхьа вийна хьаьшаца чай молаш вагӀаш. Цхьа вийна хьаьшаца чай молаш вагӀаш хьа цӀен-да хилча, из кхалсаг хьачуена ший деш дола гӀулакх де а, цхьан тух-сискал оттаде а, маьрша вахалва хьо ала а, йиш йолаш я, дино хьона харц лоархӀаш дац, хӀана аьлча, махьрам вола саг чу вагӀаш волга дера цу сага. Вешта цхьа хийра саг хьачувена из хилча, фусам-нана латташ вай къаман юкъе да а дац, из хинна дац, из хӀанз а дац, из хьалха хинна дац, хӀана аьлча, хьавена хьона хьаьша, хьа коа веча, хьа нах цӀагӀа вий, цӀен-да цӀагӀа вий, вале ва, хьачувоагӀа, веце вац, дӀаихаб. Ну, хьачуухаш цӀен-дай ков, цӀен-дай цӀагӀа боацаш хьачуухаш Ӏохувшаш хьона, чайнаш молаш хӀамаш вай къаман юкъе хьалха хинна дац, хӀанз а дац из хӀамаш. ТӀаккха из гӀулакх вай лорадаьд. Цудухьа бусалба дина тоам беш дола хӀама да из. Из бусалба дина тоам беш дола Ӏадаташ вайга, дукха хӀама дола Ӏадаташ вайга доаллаш да. Из Ӏадаташ вай лорадеш да. Цудухьа цхьацца хӀама хьона со кӀоарга чукхухьаш, дош дола хӀама, цхьа со доккха деш хьона хӀамаш леладар харц да. Тхо яхача тайпара, махьрам саг чу хинначул тӀехьагӀа хьона кхалсага гӀулакх де, йистхила, хьаьшанга маьрша вахалва хьо ала, ший цӀен-даьца вагӀа чай Ӏооттаде, тух-сискал Ӏооттаде, бокъо йолаш я-кх из гаргало хьона. Исмаил, вай кхетаду динца долаш дола хӀама, кхалсаг цхьаь хилча, маьр воша ши-кх меттала бокъо яц из волча дӀачуваха. Из дино хьабелгалдоаккхаш латташ да из хьарам хилар, цхьаь кхалсаг йолча, цхьаккха маӀа сага бокъо йоацаш чувала. Амма бакъда тахан нах саг йоалаеча бу боал цхьабараш. Бераш кегий хул. ТӀаккха цхьа воккха дезалхо хилча, маӀа дезалхо хилча, къаьстта цу кӀаьнка из гӀулакх хӀама дой, дӀаэтте цу шута де дезаш дола гӀулакх, цига кхалсаг эшаш хӀама хилац. ТӀаккха бераш кегий долча хана, шоаш бахаш хилча, къаьстта хьаьша хьавоагӀаш хилча, кӀезига хало ма хулий из хӀама, хӀана аьлча цхьанне де дезаш да из гӀулакх. Ну, хӀаьта вай цхьа теркам бе безаш хӀама да, юкъе из кхалсаг ший доагӀаш дола духарга, гӀирсага бусалба дина тӀа хила езарг. ХӀана аьлча бусалба дино дӀадехача тайпара цун тӀабола гӀирс а, кхыдола хӀама хила дезарг. Цу хьакъехьа фу йоах дино? Из хаттар тхо утмеди, дино саг веча, саг хьачувар, хийра саг хьачувар хьарам да аьнна, пайхамара белгал ма даьхадий, صلى الله عليه وسلم, дино. ТӀаккха цхьанне ала аьнна дош да-кх, тӀаккха маьр-воша воагӀий аьнна. Маьр-воша-м хьачуаха, маьр-вешийга цхьаь нийсвалар, из валар ма дий аьннад пайхамара. Из валар ма дий, фу яхар да аьнна, цун маӀан фуд аьлча, тахан наха гарга хьона хьачувоагӀаш, хьа коара саг ва из, маьрша хьачува йиш йолаш. ХӀаьта а цун кийча фу дола хой яха маӀан да цун. Цудухьа из валар да фу яхар да аьлча, из маьр-воша бокъо йолаш вац, Ӏоховша чай мелаш ва яха маӀан да цун, нагахьа санна хьона цӀен-да цӀагӀа веце. Из лорадаьд дино. ЦаӀ, шоллагӀдар хьона, тӀабувхаш бола гӀирс а, тахан цу маьр-воша гарга а, маьр-даь-веший воӀа хьалхашка а, царна гӀирс а кхалсага хьона, ший бух беш бола гӀирс, дӀа ара новкъа, наха юкъе ший нийсъелча, ший тӀабух болаш бола гӀирс царна хьалхашка тӀабувхаш хила еза из. Цу оагӀорахьа цунна хийра нах ба уж. Цунна Ӏовратах цо къайлаяккха еза хийра нах ба цунна уж. Из да тахан дино цунга теркалдеш дар. Наш паргӀата Ӏохайна, хьа цӀен-да, хьа дезал хьалхашка ма вахана, паргӀата кхалсаг хьона чай пи молаш Ӏоха бокъо яц яха маӀан доах цига ший. Из ший никъ болаш да. Вешта тхо вай яхача тайпара, тахан цхьацца бахьанаш хьаоттадеш, со волча хьаьшта аз вехац, бусалба дино ер могадеш дац, бусалба дино хьошта цӀагӀа чукхувла, цӀагӀа кхалнах болча мехка чукхувла бокъо яц яхаш, цу тӀа хьадакхувлаш къамаьл да ший, хьаьша хьачувала безам боацаш болча, цхьаболча болча наха деш дола къамаьлаш да уж, тӀаккха кафе ваха Ӏохувш сар-сара. Кафе вӀашагӀбетталуш, цига чу гӀулакх деш кхалнах ма бий, наьха кхалнах ба-кх уж, беций? Валлахь хьона, истал хьакхаш цига чу бегаш беш. Цар чайнаш, тухус-сискал Ӏоувтташ, багӀар из мичад тӀаккха нийса. Цига лелачул хьона ший цӀагӀа Ӏохайша, ший чай-пил менна, ший хьаьшашта чу а вийха, вар хоза ма дий цун. ТӀаккха цу хьаьша яхаш дола хӀама, цу хьоашалгӀа дӀадолаш хӀама дий из, цхьацца бахьанаш вай хьаоттадеш из, вай хьоашалгӀа дӀадоаккхаш латташ вай хинначул тӀехьа. Хьаьшашта мишта хьачувала веза хьаьша де, хьавеш тух Ӏоотта деза, сискал Ӏоотта еза, из кхы лархӀа веза хьаьша. Цудухьа, из деррига дӀадоал, цу хӀамаца дӀахийра доаллаш цхьа хӀама, иштта дӀахийра даьннад цхьа хӀамаш а. Исмаил, из хьаьша мел веза ва оаш Ӏаламнаха белгалдоаккхаш да, Дала Къуръан чу белгалдоаккх, пайхамара хьадисашка да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, из хьаьша да оаш хьаяхачох хьавоагӀача хана шийца цхьана 1000 дика дахьаш хьавоагӀа йоах, 1000 во дахьа йоах цо йоах цӀагӀа цу фусамера. Цул совгӀа хьаьшашта чу ца латташ йола фусам къе хургья из, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Къел тӀатаӀаргья цу фусама. Беркат дӀагӀоргда цу чура. ТӀаккха дуккха хьадисаш ма дий цунгахь латташ, белгалдаьха, из хьаьша мел веза ва, цунна Ӏа луш дола сагӀа, Ӏа дӀаденна дола цхьан сагӀа духьа 1000 беркат хьона юха чудоагӀаргдолга, дуккха хӀамаш ма латт цунгахь. ТӀаккха вай тахан из хьачувена хьаьша да, из тахан фусаме воагӀаш хилча, хьа сесага бӀарг тохе, хьа гаргарча наха бӀарг тоха воагӀаш ма чу, хьона цхьана вагӀа, йистхила, чай-пил мала, цхьацца дагара хӀама дувца, дагавала цхьацца. Ший, цхьацца никъ болаш хьавоагӀаш ма вий из, хьона цу гаргало чӀоагӀа е, дӀахо из хийраргйоацаш. Вай хӀаьта цхьа зӀамига, кхыча тайпара кхета хӀама да вай из, фу бахьан долаш да из. ХӀана аьлча, укх мехкара Ӏаламнах дӀатӀакхухьаш бола хьехам бий, моллагӀа наькъа тӀа из Ӏалам саг вале, харцахьа кхета ма бий из дукхагӀчар. Цхьан дийшача саго хьаьшашта чу тӀа ма эца, хьаьшашта хьачу ма воале аьнна оалаш хезадац сона. Цудухьа, я ала бокъо йолаш вац из. Сага ший хьаькъалца кхетадеш хӀама дий, шийна дезача оагӀорахьа. ХӀана аьлча Дала да Къуръан чу Дала хьехаду-кх из, Лут пайхамар волча бекабараш хьехаду-кх из, хьаьший хьебу. ТӀаккха иштта хьона, асана хьаьша Ӏа яхача тайпара, из хьачувоагӀаш вола хьаьша, 1000 дика дахьаш хьачувоагӀа из, 1000 во ийца хьаволча дӀаводаш ва из хьаьша аьнна, из пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккха да, тӀаккха гаргало хоттар да из. Гаргало хоттар мел чӀоагӀа да вайна ха ма хой. Хьаьша хьавеча хьона фу де воацаш, хьаьша хьаволча хьа а вена, ваьгӀа а ваьгӀа, гаргало хетта-хетта хьаволча, тухус-сискал даь, чай-пил менна шийна Ӏооттадаь, из дӀавахача, гаргало хоттар да, тӀаккха хьо кхоана дӀагӀоргва из волча метте. ТӀаккха дӀачубеце, хьачубеце, нах хийра ма боалий, нах хийра беш гаргало хоадалу, гаргало Ӏохедалу. ТӀаккха Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший гаргало хотташ хинна волча сага рузкъа совдоаккхаргда цунна, рузкъа беркат дергда цунна, валар леча хана хьона ийшавалар хургдац цунна, гаргало хетташ хинна волча сага. Дала хьона лелачох беркат дергда цунна, Дала хьона боккха маьл хургба цунна аьнна, йита еза гаргало. Гаргало дунен чу йоалача хана, веза хинна вола Даьла, со хедергья-кх, со тедергья-кх хӀара аьнна, аьлча, хьо тедар аз сиха тедергва, хьо хеттар аз сиха хоттаргва аьнна Дала дунен чу ялийта еза гаргало. ТӀаккха гаргало а мишта хьахила еза из, гаргало латт, гаргало хьадийлу, гаргало хьасомайоал, вахарца-варца а. Из хийла йолча, хийла мел яьнна гаргалонаш, дӀачу-хьачу вай ца хилар бахьан долаш, хийла латташ гаргалонаш, дукха хӀаман гаргалонаш. ХӀанз нах ма гӀо ба, бе телефонаш йохк, тӀабаха машенаш ма йий наьха, тӀаккха ваха ва аьттув болаш атта да. Тховра из аьттув боацача хана, из машенаш йоацача хана, дийнахьа сарралца бешамаш бохкаш, дийнахьа сарралца бешамаш бохкаш, е телефон йоацаш, цу беша хьадаьккхар а, Ӏайха хьанал дӀадийна, беша дӀа а дийна, хьадаьккхар мара дӀа а хӀама доацаш нах, хийла хала нах бохкаш йола зама чу гаргалонаш вай лелаяьй, нах дӀаихаб, нах хьаихаб, из ха царна кораяьй, хӀана аьлча, фу де, гаргало хийраг мел йоацаш дола хӀамаш леладе гӀертаб тхо вай боккхий нах. Къаьстта хӀанз пӀаьраска бийсан вай дӀахьаттараш дола сагӀаш а, тахан хьога дино даржан дергдац, из ца ло, къа хургда хьона ма чох цох. Ну, фу де сагӀаш дӀахьалуш хиннад цар. Из пӀаьраска бийса еза фу де яй? Из пӀаьраска ди бахьан долаш еза ма яй из пӀаьраска бийса. Аьлча бийса хьалха йоагӀа дингахьа, ди тӀехьа доагӀа. Цу пӀаьраска ден дезал бахьан долаш бийса еза яй. Цудухьа хьона тховра вай Ӏадаташ, тховра вай къаьна вай боккхий нах, цу заман чу хинна бола дийшача наха а, из гаргало вай хадаргйоацаш, из гаргалонаш вай хоттаргйолаш, лоалахошца цхьана болаш бола чам-безам дӀабаргбоацаш, совбаргболаш, СагӀа тӀехьа лорадеш хиннад цар, пӀаьраска бетта сагӀа дӀалуш хиннад цар, хьалуш хиннад, хьадахьаш хиннад. ТӀаккха дӀачувахача, йист ма хулий, дӀадика ювц, ердика ювц, фу деш да шо, могаш дий шо аьле оал. СагӀа эца дӀачуяха йолча, нана хилалца, йиша хилалца, нус хилалца, тӀаккха кӀалбахаш ба боккхий нах, хоатт, могаш дий шо, фу деш да шо аьле. Иштта вож хьачубаьхке цар юха хьахоатт, хӀана аьлча, из дӀачубаха болча наха сагӀа дӀалуш хиннадац цар. ДӀачубале, сагӀа дӀадале, чуйоагӀаш хиннай, дӀачу уже кхалсаг. ТӀаккха вож юха тӀехьа хьачу, сагӀа хьакходаш хиннад цо. Цо гаргало хьахотташ хиннай. А уйла яьчул тӀехьагӀа цхьа кӀоарга хьона хӀама хиннад цар леладаьр, деррига бусалба нах вӀаши хотташ хӀамаш леладаьд. ТӀаккха деррига вай дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, из дӀадаьккхача, из дӀадаьккхача, деррига дӀадаьккхача, дусар фуд, дусар тахан наха гаргало теделари, гаргало хийра ялари, бусалба нах шоайла дӀа-хьа бекъабалар мара кхы пайда балац цох. Исмаил, жамаӀатаца хила аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ЖамаӀат лораеш хила аьннад. Тахан уж гаргалонаш е, хьо хьаьшал вахари, из сагӀа дӀалуш дола хӀанз цхьа белгалдаьккха хӀама е, кхыдола хӀама е, цхьа Ӏадатаца хоза латташ дола гӀулакх, жамаӀат лоаттаеш дола хӀама да из, наха юкъе, уж хийра ца боалийташ. ХӀана аьлча хьо гаргало дӀа-хьа ухаш хилча, жамаӀат лораю Ӏа. Тоаба юкъе ва хьо, жамаӀата юкъе. СагӀа хьо луш хилча, тоаба юкъе ва хьо. Кхыдола дика хӀама хьадеш хьо вале, къаьстта мархий бутт болабелча, цхьа таравихь дӀачу-хьачу ухаш, марха доасташ, из цхьа хоза Ӏадат да-кх вай леладеш. Цига тоаба юкъе ва хьо. Хьа жамаӀат лоаттадеш мел дола хӀамаш да уж, хоза Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш. Тахан хӀанз Ӏа белгалдаьккхача тайпара, ер вай дӀадаьккхача, вож дар вайна мегаш ца хилча, ер мегаш ца хилча, дӀахо мишта даха дохк вай, кӀезига цхьа 10 шу ха дӀахо яьнначул тӀехьагӀа. ХӀанз-м Даьла къахетамца дов нийслуй а, зоахалол из дуй а, дӀавахийта саг ва, боккхий нах кӀезига ба, саб йистхила шоайла бовзаш ба. ДӀахо вовзар мала хургва тахан дов нийсделча дӀадаккха дӀаваха. Сона вовзаш ва из, хьанехк аз дӀанийсдергда из ала. Е хьо хьалча зоахалол хьоадеш моттиг яр, да, сона вовзаш саг ва, са йистхургва цига ала. Мишта даха дохк вай дӀахо? Фу хул вайх? Жабраил, дика хаттар да из. Тахан Пайхамара ше фу аьннад, صلى الله عليه وسلم: «بعثت لأن أتمم مكارم الأخلاق». Дала со вайтача хана, пайхамар ваь, адамашка вайтав со Дала, аьннад цо, царна юкъе дохкаш дола хоза гӀулакхаш хьадийнадий, хьасовдаха. Уж хьалдиза, аьннад цо. Хьалдиза, аьнна. Царна юкъе дохкаш дола хоза гӀулакхаш дий, хьасовдаха, хьалдиза, аьнна. Иштта вайтав со Дала, вайтача хана пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакхаш, йоах цо. Пайхамара цхьанне аьннад, صلى الله عليه وسلم, кхоана къематди Дала хьаоттаде, из мизан-тараза Дала дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, цу мизан-тараза Ӏад ма долалургдац, дикача оагӀорахьа из тараза хьалдузаш, маӀан да-кх цун, хозача гӀулакхел дикагӀа долаш дола хӀама, цунна пайда беш дола хӀама Ӏад ма долалургдац мизан-тараза тӀа, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх. Тахан, Жабраил, цхьа бувцаш бола нах юкъера дӀабаьлча, хатараш тахан легаш да. Дийнахьа а, бийсанна нах бахача метте хатараш легад, легаргда уж. Къовсам хул, вала нийслу, хатар оал цох. ТӀаккха из юкъе маслахьат деш бола нах, уж нах дӀабаьлча, из донаш дӀахо дӀалатт, из донаш дӀадаха саг вац. Бакъда цу юкъе лелаш болча наха, цар дика дош аларца, Дала пайхамара йоах аьнна аларца, хоза дош аларца, къахьегарца, йистхиларца, гаргара саг орцагӀваларца, цу наьха юхьа яй, Даьла духьа яй, наха дикадар хьа а дей, из хӀама дӀадуш, хӀама дӀадоал. Иштта дӀадоалаш да хӀама. ТӀаккха гаргара нах а вай, гаргалонаш, хӀамаш вай хьона дӀахийра яхача, гаргара нах бий, гаргарча нахаца царна болаш бола оагӀув вай хийра баьккхача, тахан наха юкъе лерхӀам беш бола, лерхӀаме болаш бола нах, цар лерхӀам вай боабича, дийшача наьха лерхӀам вай боабича, тахан сона хӀама тӀакхоачаргдац аьнна, саг вагӀаш хуле, из бакъ дац. Из тӀадоагӀаш дола хӀама, хьанийслуш дола хӀама хьога хаьттад дагӀац из. ШайтӀо ший болх хьабе дунен Ӏеха вай, хӀама хьанийслу, хьанийсма валинге а, зулам хьакоадоагӀа, зулам хьакоадеча, из нах эша хулий. ТӀаккха цу хӀаман сатасса хила веза саг, цу хӀаман уйла хила веза, Даьллахьий, цу наха юкъе вахаш волча хана, наьха мотт ховш, наьха къамаьл, наьха мотт Ӏомабеш, наха фу леладу ховш, наха юкъе лерхӀаме болаш болча нахаца царна лерхӀаме волаш, цар гӀулакх леладеш, из ваьхача, кхоана хьона эша метте хьона татта хьакоабаьхкий, хьа оагӀув хьалоац тахан цу наха. ТӀаккха Ӏа яхача тайпара, из деррига хьона дика мел дола хӀама вай юстара даьккхача вай, ер мегаш дац, ер мегаш дац, ер мегаш дац, ер эшаш дац, ер леладеш дац яхаш, дӀаюстара вай даьхача фу хул цох? Цудухьа да вай Дала, вай гӀалгӀай къаман Дала, цу хӀамана Дала дика де, тахан хьаьша да лоархӀаш дола къам укх лаьтта тӀа хилар къа хургдац вай миссел, хьаьша да лоархӀаш. Тахан вай таронаш хӀамаш дика ма йий, валлахӀи, таро йоацаш хана, тхо вай аьннача тайпара, хьаьша даь, хьаьший цӀа оалаш. Уж хьаьший цӀа оалаш дола цӀа, из долаш укх лаьтта тӀа цхьа къам дац. Хьаьший цӀа аьнна, белгалдаьккха латта цӀа долаш. Цхьа къам дац. Из Ӏадат тӀаккха воккхагӀвар лархӀар, воккхачун лерхӀам бар. Тахан тайпан воккха саг ва хьона, хьавена цхьа мегаш дац, е хьа дӀадала деза аьнна аьлча, цун юхье я дӀаухаш дола хӀамаш. Уж хӀамаш Дала вайна даь дола доккха дикаш, из дикаш хьа совдаха дезаш дикагӀаш да уж, валлахӀи, дистал тиша йоацаш Ӏадаташ да уж. Цох вай Далла хам бе безаш. Дала вайна даь, вайна Дала даь, хоза вайна Дала денна совгӀат да из. Хьо хьаийца луш хӀама дац из, хьа цӀий из долаш деций? Хьо хьаийца вара, хьаийца луш хӀамаш дац уж. Хьона Дала из хьа ца делча. Цудухьа из хоза Ӏадаташ, из хоза хӀамаш, тховра ворхӀе даь хана денз царна, вай боккхийча наьха, е вай къам лораде, е вай хьона къам дӀадаргдоацаш, кӀезига вай долча хана, къамашта юкъе вай дахаш долча хана, вай хала дахаш долча хана, е къам лораде аьнна, къа а хьийга, дикача Дала дика даь бола нах ма хиннабий вай заман чу, тховра заман чухь, вайна юкъе дукха нах хиннаб-кх, дийша беце а, Ӏилмаш дийша хинна беце а, ну, миска нах хиннаб, Даьлах кхераш нах хиннаб, наха юкъе лерхӀам нах хиннаб, боккхий нах. Цудухьа цар иштта хьона Ӏодехка хоза Ӏадаташ да уж, цудухьа из хьа совдаха дезаш да уж Ӏадаташ. Пайхамара хьа мел тхо белгалдаьккхар-кх из. Дала вайтав со, шо вайтача хана шуга, шоана юкъе дохкаш дола хоза гӀулакхаш хьалдас хьакхоачаргда ма йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Гаргало хоттар, гаргало хьа дийнал хӀумаш хул тахан вай дӀачухьача ухаш вай ца хилча. Тахан гаргало хьахеттача гаргало долаш дац, гаргало лелае еза из. Гаргало Ӏа лелацийча, гаргало дӀалаттац. Цудухьа тахан саг йоалаю, саг маьре йохийт. Из мотт хьахилча, ши захал, шоайла дӀа-хьа, болх-болх шоайла дӀа-хьа, мега-мегаш, тух сискал луш, из мел болча хана, гаргало латташ, гаргало мел латтача хана, уж маьре хар ях, хьайоалаяр вах, бахаш ба уж. Бакъда уж хийра баьлча, вож дӀа хийра доал. Цудухьа гаргало вай хьайийча пайда ма яц, гаргалонаш вай лораеш ца хилча. Дала из гаргало тедаш вола саг сайх тедергвац ма йоахий. Цудухьа из гаргало вай лорае, цун лерхӀам бе, гаргалонашка хетта а Дала вайна иман, товфикъ лолда вайна. Даьла раьза хилва, баркал тахан хьавара, мехкахой. Вай мехка Ӏаламнаха белгалдоаккхаш да, из хьаьша мел веза ва, из гаргало мел еза я, из лорае езарг. ХӀаьта къаьстта цхьаццаболча наха шоашта хеттача тайпара дӀадерзаду хургда из хӀама. Бакъда укх мехка цхьаккха Ӏалам саг вац, из ма леладе, гаргало ма лархӀа яхаш. Цудухьа вай къаьстта дехар дергдар тахан мехка бахаш бола кагирхой бий, цар из гаргало лелаяр, хоттар, цу тӀехьа хила дезаш дола гӀулакх леладар. ХӀана аьлча тӀехьа тахан вай дӀахийра даьнна дерригаш дӀаийттачул тӀехьа, тӀехьа тӀайоагӀача хана чухь вай гӀулакх дӀадахьа, вай хӀама хьалайде саг хургвац вай. ХӀана аьлча тӀехьа вай дӀадаьнначул тӀехьа из гӀулакх дӀадахьа дезар вай тӀехьа я, цар вайгара масал эц. Из бахьан долаш керттера царна масал дӀадала дезаш вай да. Дала цу хӀаман тӀехьа дӀадаха низ лолба вай, маьрша Ӏалба берригаш. Ассаламу Ӏалайкум.